Halo Sahabat Nova, siapa nih yang sekarang parno ketika batuk dan pilek? Pikirannya udah kemana-mana aja. Lalu bagaimana cara kita meresponnya dan tips dan trik agar kita bisa mengatasi batuk dan pilek di masa-masa pandemi yang mengkhawatirkan seperti sekarang ini. Dapatkan informasinya di video ini, tapi sebelum itu like dulu video ini, subscribe YouTube channel Nova, dan bunyikan lonceng notifikasi supaya kamu tidak ketinggalan video bermanfaat lainnya. Dulu sih batuk dan pilek mungkin menjadi hal yang biasa, tapi setelah pandemi seseorang mungkin bisa khawatir ketika batuk dan pilek menyerangnya. Apalagi mungkin Sahabat Nova habis berkegiatan di luar, rasa tenggorokan tak enak aja mungkin bisa membuat khawatir Sahabat Nova dan keluarga. Lalu apa yang harus kita lakukan mengatasi kondisi seperti ini? Yang pertama tentunya adalah tetap tenang dan berpikir positif. Sahabat Nova jangan berpikir kemana-mana ketika mungkin merasakan batuk atau pilek. Jika anak atau anggota keluarga lainnya batuk atau pilek, Sahabat Nova bisa menggunakan obat-obatan yang ada di rumah dulu atau yang biasa dikonsumsi. Kemudian Sahabat Nova jika memang tidak berbaik, kamu bisa konsultasikan ke dokter. Jika memang positif, Sahabat Nova tetap harus tenang dan langsung isolasikan anggota keluarga yang sakit agar terpisah dari anggota keluarga lainnya. Nah, yang kedua yang harus kamu lakukan adalah jangan panik, karena bisa saja kesehatan Sahabat Nova terganggu bukan karena COVID-19-nya, tapi karena kondisi tubuh Sahabat Nova yang tidak bersemangat dan imun yang menurun. Oleh karena itu, dua tips ini harus kamu terapkan agar tetap sehat di masa pandemi seperti sekarang ini. Kamu bisa dapatkan banyak informasi lainnya di nova.id, dan jangan sampai ketinggalan tabloid Nova terbaru.